West Karbi Anglong Krida Bharati atum pherangke amei kangni. আজি আমি ক্ৰীড়া ভাৰতীৰ পৰা এখন খেল পাতিবলৈ গৈ আছোঁ কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্ট কমিটিৰ পৰা। তাৰ কাৰণে আজি এই প্ৰেছ মিডিয়াৰ থ্ৰু দি আমি এখন প্ৰেছ মিট পাতিছোঁ। আৰু আমি আমাৰ খেল পাতিব গৈ আছোঁ আমি অক্টোবৰ 7 তাৰিখৰ পৰা। আমাৰ ফাইনেলটো হ'ব নৱেম্বৰ 3 তাৰিখ। আৰু ফাৰ্ষ্ট প্ৰাইজ হৈছে আমাৰ 1 লাখ আৰু ছেকেণ্ড হৈছে আমাৰ 50,000। তাৰ কাৰণে মই সকলো খেলুৱৈসকলক, আছাম, মেঘালয়া যিমান খেলুৱৈসকলক মই এই খেলখনত মানে খেল পাতি জইন কৰিবৰ কাৰণে অনুৰোধ কৰিছোঁ। আৰু লগতে মই আজি এই নিউজ চেনেলখনক মই মোৰ তৰফৰ পৰা তেওঁত news channel through দি মই এইখিনি খবৰ পোৱাৰ বাবে মই ধন্যবাদ দিছোঁ। ধন্যবাদ। Nelitum labangso press meet kebi pon nangkok labangke kevangji niphai 7 nelitum Krida Bharati West Karbi Anglong District Committee ahin pen Umsai Pathu aklam along nelitum football tournament kebi pon kesik do. Lasi labangso a football tournament along Assam, Meghalaya akhelari akorte mate kapathu abangphu bangphi atum sitame nangkachepate mate nangkejoin unji aphansi nelitum choningrilo. Labangso kepathu along lake sopinso det kali, so-arlo atum aphan sitame nelitum kesik pon do. Lasi so-arlo atum sitame labangso a football tournament along nangkejoin unji aphansi nelitum choningrilo. Lapen halabangso a football tournament kebi pon lake nelitum Krida Bharati West Karbi Anglong District pensi nelitum kebi pon. Lasi penang an ke ingdeng hini lo. Lasi puthot aningkanvang sita nelitum labangso Krida Bharati pen lason kepathu anatthu kepachihung ponji aphan nelitum bor-i pon. Lasi labangso kepathu along pini nelitum la press meet hui pen sitame nelitum press meet kepi nangkok ke lahelo. Lapen nanglitum labangso a tournament along nangkejoin unvekji aphansi nelitum ahin ahin la khelari akorte atum aphansi sitame choningri ponlo. Lapen halabangso a tournament along lake first prize ke 1 lakh lapen adunthu anong-e labangke 50,000. Lapen so-arlo atum aphan sitame nelitum haladak kesik kedang pon do. Lasi halaso a tournament along nangchepate dunji aphansi nelitum so-arlo atum akorte, so-arlo ingjir atum aphan sitame choningri ponlo. Kardom.